Mheshimiwa Governor kwa kora chitali chia gutu choko enda sinya gitali timaiti amagoso kwa nyorete ngetambo kero kikwairire ende kero kende no bwato mu waziri botendereta mangana yo bocheno ngaki ata yetale ko nyare kana bwati mangana ya ukagenda kubwati ya bro mugabana na egento kende Mheshimiwa Governor amangana garbage collection ko tugute ubiye ko collected as a county ya KISII yale tumuchando sana karore kale tumuchande ngusana ne kabakubise mu Kenya tieko ekero kwaire kisemo chia kari na kiro kyo tukarora abamenyi benseme yuba kole tumuchando timwe karo kende kwanyoro lichibu lyo muchando ndate konsanda jibu litangani ugonjukana kwane senyekitali na njo mugabana liyanda ndindiete libe sana ekiagera abantu baitomba menyetu subotaka naende ninyolte information mapema ngaki amalio onko ibwali nyektali abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisianere ngatebuno na amalio gotali gokoraki tali kwenana abantu abena daitentali butukomanye ngaki amalio gonaro abanyaktali mbaroro ekimaene mna na onjukana tena nyolete mechande menene no enyaktali genkanyora abantu bakolikiru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika malio gonse nabo bwate chemist isiko yenyagitali ngateba muntu ndi bwensi okwenda nyagitali kago tebugulio go ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo chekose ilyogendrolo bikoli ebirera matukaya maliogo eliogo ranyone eli molitayo gaiga KTRH Level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati eliyogo mpaka umurero mwenyene tumanye na awenete na ayakwete onye ukwete nkikiagerete no munyagitali otamwete eliyogo ligia eke hospital management system etutaite tokolere amangana yobokurumi na service delivery y'abantu baito babwene go bintu biringo kora nagenda nkarono ne kinyagitali chinde emburego tuime kinyagitali chonsmine chinyingi especially level 4s nkogenda nyagitali nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndemo atinde abantu abamba kunyano no mwe results nga IT amanyinga ase machine how kwa results nga abantu abange na abaseliri kurwigazi mu waziri najitenga chenjo mu waziri abantu abane lero nabo konyora kaliga mambi muire gali kanaro lego sengo konyara legas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire gokolera abantu baito Iswali ryo buchafu yes MC no manyetenga obuchafu mbwa bwateme chande menene ali mate nyambera none nyagitali abantu bayangocha banyo alikuba kuruwese elimu suli nene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali MC kange kwande congratulation ikera ntu asigeta asali nero nkorostole park gali abantu bawo nyagitali baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemo to tenga ya nyoko bwato bolemo genda koti totebu bolemo no bwawe kera maskara mubwate no yo bolemo asali rero nagiyale entu aleto bochaboli tukaboleta gagetise itangani ntu asinye tungaki tukonyara komane cyo bochaboli na mpaka bono nturabo manage buya bwensi lakini ntu igeteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri ko bunda na biri bitali ko bunda unachianga masakara kando ogendera rogoroga iga aiga somuga koyobeka factory ya matoke ngosambali chichuba echi plastic orusi amavuta a kerosene aliye etaya ewokera igogendega nabo konyora amavuta muga kolia korosi korwese chichuba chiri buli bokugunda borobo etoko botindeke mitinye tano bwabo bwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini rero nanyo ali rube rero
abasunga swed program mbacha tukagamba na barobo banchiranire gwikomuti enyokane ngo twabale machine bakugora koru India ikonyara kurusyo bochabulia amasakara kando bochaboko gunda kando chichuba kando na nga kichikuwa processed igo lero ndio natebune manager municipality ko Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye obwe town ye yoka neki town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje wikumu umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo abakonyo watu akole na mangana yo chafu yes pia mono sana governor sokwera chinse mecho togende tukuno okwanire maseyemo bono ningandi turaso asensemo yechisemi asobwango ekiagara chinsa chite chigendete komnyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntwarora ase enkwana yao ase omoyega oja muhuri asensemo ya mosocho kitutu cha south ogatebanga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanyoreta obisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi ase chiwadi chemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi bimbigo rumambya abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange baukwa na iskola yatenga o ene propaganda na von commission chi wording ke kera na bonda anyole timanya chance ogende wodi ya Masimba ekrasi kiagachi ebrasi ibere ogende wodi ya Gisusu ntwagachi te krasi KISII ogende basi central ebrasi byagachi roro ya ICD ogende Bugitaurio ebrasi bya ICD byagachi ogende wodi ya Magenji wodi ya Magenji rero ntaitenge na exam ebirasi bitano kemo bya koliru achari umwe MC ongasire nchiko bironji ngateba ntagete kwanza kera ngo chiko bironji mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya Moticho ward ere South Mugrango ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etamia ito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ibirasi cyo kitakoletiki kitayo macha tayo ebi nebirasi nanye ndinabwate byaga n'abaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo Mheshimiwa Governor ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi wetani myemo bya ECD timati serikali ya etete ekre yalenga bisi chitamu bire birasimbire nga kwanyoleta kwanya bagachi etam ya etete ese myaka 10 yes entaitote ba koleta umuki mba rosti birasi 81 bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende goikumuti nyuga 5 limu mwaka ugoja okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali bali ni myakemeke akogenda ECD na ndentebega education tell devolved again you can to go dina kirokyo ni ECD that is standard 1 that is standard 2 ECD nasari chito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center ana kiego nyarikana kwa wakolera magendera ya talimake lakini tokonyororo bot korose the control of the budget but watange county ya KISII igotumeka chibasa chinka sana most of the politicians wasabarai bande bakalia koma chinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi kama yana litangane nyarangi tiango tebinga kibaba besa teyo ekoira na guchi Nairobi chibesa chonsi no chiri Nairobi achari to apply kuru Nairobi na besa teyo ekoira na ntotatumia toti site ntotumia miaka 5 yonse chibesa chi account ya KISII chonsi ipi no chiri account CRF account
ye account ye county ya KISII. Then go example. Umugavana Turkana ekiraso etobis. Anyolete chibesa konya chitatumeka 5 billion chirororo ye account na chia ansere gas. Umugavana Narok na anyolete karibu chibilioni ibere. Aya imuka kaira 1.5 billion akagolebira ta 98 bono bikole majipara ntuma yetu twaje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene edeni yetu anyorte kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekiera igasi yabe nyinge yalenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale ndi korukunya rangi Simba koko jochirige sikire togo chinyora kerna aso etelitangani enaso mere tuna abantu ba intelligence bandingas ai governor umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwa kanole pending bills chipara 73 njikolire tuakana bono nga tinkonyara kolinga kurese chipare chonsi pinchiriki nkarosia committee yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligoteo. Wakaligire claim chalengo roli tangani chalengi cha 1.3 billion. Ekrobacha ga ATC wakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekrobaso ki results kiabo. Wakanyora chibesa chuka tubwende wakana is 231 million. Chire legit. Echine chibwende wakana. Bakolete gas echinde nchiroro chikolete. Lakini umaite procurement to kumna ichi kono enelimu. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kwa sign a contract minutes lazima chiboro. Inspection lazima yaboro. Na wewe ranyo kwa kolete para. Lakini tuchi yokole paperwork. Tukunyara wakana imocha ningakane inje ngwendechera nanjiti ngwanja kugendechera esenge nje abantu batakolete gasi yabo borona kiyo chiko bakora abantu abakolete gasi legit governor na bali batakolete gasi legit igayuna mamacho batakira ko bechera kolingana ne lichiko borona kiyo koro tofautisho manye bali bakolete gari legit na kiyo ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebinga Governor gendorole bali bakolete gasi masakara talibia amasakara ababe bia twaligire lichiko bali bakonyara ko igasi bakolete ne lichiko nkubanjira olire barabuna botara basoko bakanekera masakara bakoleke abeire lakini umuntu okolete gasi tabwati contract igasi itekolete tiyo elineli chiko elibekene ngalero to batenga ki kwabera umusaja nobo umusaja toko ngote ngalero kabo mukungu toko elinali chiko lakini mheshimiwa governor esenge jondo chiko kwagenda mona sichipale ichi kenda omuchandole no bwate contractors abange na ende nabo bakolera samanga na bending bills torabakana contractors aba gusabanya konda aba ne mona se county ya KISII igomba gotebanga mbakolete mirimo yabo wikira n'ureta keire negasi abenyinge bagakora maintenance kushimo gabana sumu wikano munyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura kerakora epari yubono sako genda tokonyora kire bya sumu wikano ngakiura chuma nyanga na roseti epari usita roseti secondly bagotabamba bwata masakara na inde cyose cyabo bagwakanwa ne serikali control budget na tumaliriwe gocha se county ya KISII wetere wizara ya AMO agataka bwerera yo mu governor ngankiriteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbire tumetenga a comment yone ile singali ndate kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka korumwane intebe nga tindi wakana dichi control yo wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba kolete gazi nga umuntu na kolete 2015 2016 2017 2018 takanwa nara liarengi nkia engokora you know
abantu mbakanire abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mbakanire 2021 mbakanire egento kyane nkubuli nali balenge abake of course abantu bande mbara abantu ki contract anjire chingiya bake bairanire ki contract bande ngagabana gaki gente ke kyara masakara ta bete ta lenge biya na ande ntuma to bokora mbwalengo twiranire contract gakyae anjo to egasi to compensate gasi twakora namdenga ki genda obidi oigwe gasi okore na ndonye kore injikagicha indo chegasi yakore kanda neke manenga umuntu okorete 2016 palite korete ki tiyo lakini amasakara naro onya amasakara karoro awakanwa ngumuntu nakorete obo benga ki abantu banda amasakara abantu bakane 2016 na 2013 ande babwata amasakara batakete ande bakane bon ibolie kor 2030 umuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata aboli tibakana igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara contract ndio zibwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara a contract bagenda banyore napike contract yao nacha na photocopy nanye bekagaiga igoroga nalike bintu byana lakini igoroga a contract ye ngo koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi yes ebwate is analyzing it bonds farangeligo because it's they were committing a crime by doing so ndo barangeligo dengayo nyo gutakete nabo kubuli kuna abantu bago ba beserikali yigento kirongeranga ki contractor onde bwensi okorete gas ki contractor chinde chinyinge ababokoro abande babwata mangana amange umuchanda omononga ki mbali banje tembeo embeo nande ngento kiego governor na umuntu arakumenga kwewekanira sana merebe egasi embeo tigangerese embeo egasi embeo nkieke bo embeo nelinga aye watu tebri na pare koroku Simba Arati road koko enda kuliye pare koroku Simba Arati gosene wodi ya Monyerero pare ite koletiki tiyo lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere koroku Simba Arati mo egaiga Monyero ngayintu anya konyewu igo muntu oyo igenta akora na masakaruka bagite bakarosi ikina kibango kora no ine gabana nabura anyota amanyete ebigasi yango kole ngana abantu aba bisiga ikiana bo mate jinga chinde binde bikokora ebintu nakire koli ara isiga iga nabo go isaranso bisi umugabana tumaye tinki abantu baba bakora nsara igonga chipara chinyinge no tiga chipara chi laptop uneje ekitali bintu byugosira chabere supply chim emerongebe entry las maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop kechigeje laptop echinjikoltiki nchiyo chi camera chikagorwa ndo bwende kutware studio nditwe kabanye no account camera esinjikoliki nchiyo lakini umuntu nakanire 4 something million obisi nero orasi ya enkrosi walianga na ESCC e perimeter ya 4 million ogenda ororo ne waye bekiroro inervo nembeo nere ito denga ntuwa kana mbeo ero yebo bano gavana na kiyo wacha wakora bantaba muigwana ne so that bamanyengonye process nere ko bwati gwa bamanye wakano chibasi chabo bali bakorete gasi legit of course na bali batakorete legit na baromba maitenga nkibago chigokorerwa guchibosyo nga kibono okurusia ekerengere likero ekebe asegati ya banyakonda kerkenda bangi baba komochi ente ketangani twate bridge contractor cheito nchiringa on the wens obwate claim naro stie desk ya stadium office ya nesere bakaleta neli baleta naende chikilem chinde chinyanchi acha mado barengete toigolere bono naende gita kerikyo yokoragira abantu aba chi contractor chirichi abwate claims nchaleta kero chaleta chikaisaransanse
chikaorokiwa kiro omonto akabekanza ntu apigeti ntu apiki kurwa se presentation yeli bakolete 198 million chirichi alenga on borderline nga monto oyo gendo ke monki assigned to mna advised by the Senate again. Okay. Nga monto oyo oranyone document ye moyo keta assigned ne engineer igeme chando ne employees bane. Lakini bintu biro contract onye teyo no ene chi contract chinye ne chimayet ondo tabwa at baba nga governor na akolde para kinti bwa the contract. Nimba to muhiri ono yomo okolde chi para chiange milioni 12. Ekera chicha anyora ere ineligible kaonde nga kingokora ngamdetegerera. Tingo wakana no chobe tata no chobe mama. Ekiara ngo wakana chi milioni 10 choke chikongiranga na chingirechera. Mwako yakabwate sabari akagenda. Okay, Mheshimiwa Governor hasengi jotoile kwa ende break ya kase eda ikayamo. Ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi. Kerokende don't you think nkoli yeche na kerokende koli chama gendera yo lingete kokora se county ya KISII? Pending bills nchirikoli cha gas. Nchirikoli cha gas. Eke maana nkilinga pending bills ine onye gas ya kolekante ne gas ya kolekante trakano. Wono wakano weka eganyite yakano. Lakini amagendera ndons na agendera. Chi project chinya chigendera chipara ntogendera ko igora na igora chipara wiki ma binko igorande igonte konyara kolicha okolicha weka nechibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wanja chisoke gasi etakolekanete ekiyoka. All right, aso wangu governor to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngincho chinga kinebiro nto konyara kuboli kera libolyo kulende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chioka ase county ya KISII ngima ababande ngaiba guchirani na kibao kora Tigante bega tuanchere tuenda sense mayo motimoko to kumanyiwa gali nga tibiro ne liboli elitukorwa aso motimoko. Thank you sana Mheshimiwa Governor asiga gide kai komesa na lengora natura tiatoka tonyale amatangazo kurwa sibita sini bito au mwanchu muligere no mwanchu mutegereri na batosabanga tuchiandale kigera nkwira na tole asigeka egekekerebosyo nyuma yo kugenda asibita sini bito asingenjo yokonyora amatangazo aliye biashara nyora igotore emase mokurasa magacho a ATC asibita sini BHTV nech radio na online enkwana emase mokurasa mugabana Paul Simba Arati kuirana turasegeke kekerebosyo tobesa gusukana nyangake.
kwa Sara Nyarangi Ontita turi no mugavana akwerera alia akorire ase kyo mwaka oyomo ende buna tochi okoro mwaka o 2023 naki aguche guchakana ende omwaka onde nararia yaguche gwikirania otwereire asoboime ali ikiranirie na ende ali aguche gwikirania senchera yo gwikirano kigima karibu na ende gavana Bien toiranire korwa somotimogo. Thank you. All right. Liboli ndire tuyeba ase sector yobo chenu omwanchu murigereria no mutegereri onginyoire ntwakwanira igoro yinya gitari ya KISII teaching and referral lakini tweba gukwanira department ya mental health korengana barobe bagoteba kero kende ebitande bire bike okora limboli buya ase sector ya mental department I think kerengere kya ungereke Enta dote banga enya gitari ya level 5 SCA kirebono nindno manenga nkoberibia bono iga no ena mangana amaja yange michando on the mental issues ntubwate department ekonyara gudi n'abantu baito ba very depressed to a certain level ebitanda nimaite nimichando naende abantu bamintu no mwaka oyomo nyasaye kawanchu mwaka okabire ntogendrete no ene nyagitali no ene rangi mwaro giti yakire bona boko gendo mwena gwasore nyagitali ntubwate mpaka amenity nkume kitoshoanga nyagitali yaito yairandrobia nyagitali eri kemayane nkelinga is the only nyagitali ye region ye KISII nerenge capital city ya Gaiga ya Homa Bay, Migori, Nyamira, part of Narok no enkelicho igonga nyagitali lazima ebe nero yoka engi ya PS enseme nateba nakwana mangana y'abasonga bakuru pretain bagotokonya igoro y'abanyagitali bako ibundi sagaiga ntu assign MOU n'abantu koru Canada bale timu ya mwe koru Kibos Canada Singapore India na Japan ntu arengena barugaiga to sign ngoto letter wali machine a catalog catalog chire Kenya gage chire bire choka echire Coast General na Kenyatta National Hospital no ene private hospitals in Kivu at catalog the third catalog through asokotwara ni yaga KISII effort to abekire ntogende to negotiate na baro abantu baito bawo kuna bange dere twango discuss igoro y'abantu gabono amangana mento heart attack cyabere kinyinge bobe umucyando munne twakire konyoranga ki amabuta abantu baito bagotumye nindage demboli abangi n'abanonye balenka mubulinga nkitwale ngigotumya kale ekiera heart attack cyabere kinyinge paka abantu abake bago kwesenge heart attack igone ngenje tukoragira mabuta kitogotumya korugera ebine bintu togenda te ku address ne department ya health ya ito gendo nkere mwamboli ya igoro ya a contract kiri kianda ndada nga kiloti kiri kianda litangani ekine gento kere court ki contract nchi achite court igon tuko nyara discuss gente kemono lakini ndade nkuane gento ketali keta be material wotumewa as a court egendo keroro nkelinga esechi contract chiri class 8 7 and 6 igo chibwate chini ya milioni 100 na gaguntu bwate abangina abasae abantu bali disabled bonse bali catered no ene advert tu abegete njabwate those categories ichi kondiyo no ene elimo tobunete ase amangana loti lakini ndade ndigenga kisengenje nebintu bire court tingonyara go discuss biona sana mheshimiwa governor asengenjo kwamba kwira na magana gukora na magana contractors tiga tokura ningane ya magana contractors asoko genda sigetiki ya Busi Stadium asomo gonya konda nera ro ko sigetikiria tima tigetikeria nga ige ikere mheshimiwa governor na kero keninga kikira irige kakenga na gukuru ikegere timu yetu ya Shabana timenye tigo se kwanya kwa kesabu nga chibe sire nga bakoira asigete agesero kia Raila Odinga Stadium imeye county ya Homa Bay na endimna nabatebi lichiko elingo mosmeno eliko na chamutu
na kuna chamaega etoje tetugaika gali stadium katwanyore stadium eli e contractor ntwanya go change e contractor eli aetu egasi eli ne serikali yaetu mungwano oli omuchanda akorete achieta akatebwalde te pipe enganiga akalete pipe enganiga bona macha ali aengo swagari tali nkonyara gosoka tukamde into konyara kuwakana ekyara to kuwakana na ne tuchito ekibes chindoro etogote butwalire chibesoro kolegas na yaganiri mungwano oli akalimegeti karusi pipe chiri lakini ekorekana chibese chimwererete chibesa konyoro akani abantu konyobalire chibese etwa kwandenere mpaka igoro umuchanda omone tubwate no lingeki chibesa kango ukorire ata gitakanwe tokumdenga richi koli godenga ras mokolegas okoreki wakana egas go akoreki kwa korire already wakanire unless of the wasinyiru a contract ever terminated urwororo chibesa chiritigarete chiro sigeti nande amangana ye contract na makon ndukonyara kumoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante twe omweli o December osmekiro bunyansi namute bitina agenda aligero ni andons acha tukoleregeti alafu naende gavana karto tigarete bona se nchumwa tabe stadium ti na inchi tigamente yento gekororo ndio visio mugavana korugali and the county government ikiagera gali bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ne stadium wo swa ali no visio mugavana no nyana ni wachito kanyara mpaka no abaskali wote ni no makia sumu na incho kawaida no abaskali tinda duwana mangana abaskali lakini mheshimiwa gavana why did you decide ngekora kwa mwete ko irobisi ase egesero kya Gusii stadium litangandi antebega mo gavana onoli orwetororo obisi kimanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengere konya banya abandon ntu yankonyara tukalengera ligasi ya innovation ngokolekana yange mitinye bere tatu lakini yairegeka probably nya ka wanja January na kuturasi wanza kutumia obisi ya gavana but again tigango te stadium nengiere egera alia kromonta aguocha orra mangana alio bwebi bonge bwa ngokolekana chikoldo malta kalitiki taiyo ogocha gali waisaransa wasavigwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire stadium cho obisi njire gali chingia sana echitogo tumia esbono no nyechire chinke ne chinke chire lakini totaka mupira imesobis nega sokorera abantu ego omuntu nacha konyororo na gwikieroro bamura balimbayo ega gose montra bawo cha konyororo gabana agero bishiwa gabana abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bono serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bawo n'abananchi nandi no isanigete na barabu timenyete naenda abananchi ababa ko complain balenga mushiwa gabana Simba Arati nabwate bamura abuna ndi baguchiba mistreat abananchi bari bagwakirete chikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tubwate cases ase gwachire kero kende utaite kokonya abananchi ko bano ene ndagera kwanya baranga kero kende omuntu otemana ndekure na kabiro iruo omigugochi asegete kiaba abuna bamura ba Simba mushiwa kama ndimetigira kwa ndiko renga yante bega bamura ambayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana nabake nimbwate yabaisi abana nabake bale aba muraba maite mekole nabegosoka no ne town igaiga iruke abantu ba Simba elite lya Simba gotume kanda isi sana lero ogenda urwana na mukawa dengesenga nyumwenge na Simba studio agotebe ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town abantu gose umuntu abutolire estima ngansimbo gotebi ombutolire ento kieke estima abayibi bakoiba nsimba otuma abayibi elita lya Simba yani
yabere raisi nga Simba nkoba aba murabali ntwaringena baro abamukwana ntwaringena baro kuri campaign abana bali twangena baro campaign nga kit bata asalitie kuralire bono bamanye kunyesali te kunyarekana abantu baonjukanire maete tiamba tebi kindobisi nimbwate ningere kando libangura baskali ndimba baba internet inje no yabada enkonga tinda ibira muntu nenda mwamyo ko muntu arangitere talikende ikera inje tinda ibira muntu nduri okora biashara na muntu tinda ura muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngite Simba yaya nenda mwam igendo nkeroro bade nga ekera abantu ba hate etinga kitukunye kero okogecha hate ekera abantu bakogechire banyolero okogecha nkoli gokora gasi eba wanso bolimo bono propaganda nero bagwitkarasi bakwana kende gyonse lakini ubuye nk'abantu baita abanenchi bali bansali mbamanyete kimayane ngaki nkumulekande abantu abe umuchando omone naba mulekire nande nko basambande no kumuleka kuli kwana nalituranyale korosigasi yagusi. Anyway, Governor, ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongorwa KISII iga mangana ya yoburendi birengo mbiri bya mono ngo isaransande se security committee abutole inche county commissioner county commander abantu ba DCI ngo isaransa tole inche na batebiri ogwechana kwane na insecurity na security etalinga eroro eyende ne irekorosiwa n'abana siasa abana inchi ba KISII n'abantu banje tomulembe insecurity yabeire nesenge nchi etown igayo na chitobisi IMC na chitobisi nga promise amrabe pikipinkwaro chibale na inchi sana nyamwaroche mbalenge na inchi mpaka Sagero mwanamuziki agatera nga Simba gakure chikura aba na boda baje kuliera gentu kieke eke gokoro nga musulio wita kagaya bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikiara bamrabe kana so to bisina alengreti gente getangani nga kinko babeka babambo manyanga etubwata bagendi chipigipigi bale 96,000 njenga tenga bantaba kakirusi 46 baba baigaroli 46,000 otiga bante 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakan basangireli shiringi emye muri tuko litkelme bago sangireli 5 million bakole amatuke merongi bere oka ebago sangireli milioni 100 bakole emitinyi 10 oso mwaka ebago sangireli bilioni eyam ngokorosi bilioni mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose have a billion omwaka na bangokora biashara bindi byonse na bangokora chi nkagenda nchomonyere ngakwa ne president nkamtebye kena president ekagoka nga Simba. That's a very brilliant idea nga kichibesare ngorete nkwe milioni mukamdenga yaya Mr. President ane president nga chimilioni anibere akanga chimilioni ibere ngacha nkali kichibese cyane me komonyene chimilioni 3 nkabika aba murabeka nabalete stadium bakasangira chimilioni chinde ibere tukabeke account KISII chiro mpaka bon immediately na tu abegete abantu nandi bakaonjoka bakarosi kiombe kende gao bakansa kurwana nali umumroyo mo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiyabwate tu no kerechera ikikia itetu mumroyo ababande muisonde baita mumronde na ere town iga igento kyo gokumya sababu etayo atnesenge njo mumroyo no akoba angena na Simba ngabaite bayigose Simba rwese Simba. Bamraba tali nyangi tokolete na baro. Na magendrali na mbegetense ndole gose nimba konye. Bamraba li eba chandegete. Lazima mba be kamu.
natagete naende ndikitibesa chinde mbabekere ndore ngaki abantu aba mbanyari goikonya mbakogenda pigipigi matukonse abantu bali mbabwate pakabana mbabwate abakungu bakuragira igorasma 9 na nchomurai ndore ngaki nko bakonya gochimoto Mheshimiwa Governor senga ni ya security ase assembly county ya KISII aba MCA mbale gotebekana bale nsemo yao na mbaro batali nsemo yao na siasa mbale basaganwa batukamagega no mu MCA bwegoni abo baracho gati abanda abange timenye tinga kyora kwane goro yenga neye na ende tuarara aba MCA abange bagokomochia na kero kende Simba tatutakere maya nini na kadhalika timenye tinga ogwatane koko ngaigo korwa na ende ngakikogocha na kero kenda imo mugabana moke kikwa bekira singi choko na kinge ebunge ye county ya KISII bokorere gasi asobwanga sana ni executive yao nande gagotebekana igakomenta umaikuriranĩria osobwamo abotaba MC bari barasensemo ya Simba Arati abo nabo bakonyora magenderero usikindi bari bakwamerire ose bari batari kiameka mona governor abarabu bari konyora kindi ndagedentebega ditangani aba MC bana abana na ntintet ko ba discuss gara kintet ntebega lero mu MCA aimuke agosane na Simba uko yuka gutangaza nga Simba nkomputoraro mutu ogende mutonto okuminga mutu ki onyagotoka mutonto montonde bwensi ba ipikire no ene gente ki wakwana igoro ya magendero bagukura kwanyolere bago omo MCA egasi yae nero cross budget Simba nje tingunyara cross budget yae tago kura matanga amwe budget abwende gukura assembly arosie budget yororo igo ebintu biri bao korasa matanga biri nzarakazi abataye ko ngaina abana inji bobwende ngaki budget yechi ward na rali korosa liu na assembly ekerba go sanira assembly babere discipline assembly eba tenga Simba nero okora kyoko baseri ngaki intaba assembly inchega asiane ichire ibere aba MCA bali barose budget banyenge kerana nyeti egende barabuka banyeti egende COB ekolegas igo asitayo tukumira na aba MCA turaomane na barabu magendro tayo najite county mononde dembate kanaje county nkanyora chigodi nchiroro chitabwate none project none aba MC aba no bali ndagete kuru example e ward mne ya basi boitangare yabwate milioni 6 chioka e ward yende gekabwate milioni 87 ekero naja ngatenga binte bimbigo kolekana chigodi echonsi ipi abantu abamba ngakirite kura enkobeka chibesa chisaine wachikire ward ekero nanyora chikire 39 million nkanyo project chinde nchiko genda tuganchira na barabo chira ne 27 kero chira ne 27 chi project torere nchiri chichigo kolekana kire ward no ni chipale chitokora barabuka ba MC na ba tenga paragete nere okoraki nere batagete ekoro talinje Simba igendo ngiringe batete nainwa barali lazima bono motebe abananchi baitobia ekero bulimo abantu ababwate isiko gali aba MCA ababande abake abande ndali kobwa abande nabayengo kole biashara etaoniga that's conflict of interest onyo lero Simba ninje ngo supply ninje ngo kolepa embwendo kwa ndechera tingo kora biashara kingo kore gasi gae egasi omo MCA no oversight registration na ku make sure nga egasi eli na bwende ko makeli register actually register abantu bwende ko makeli na ba MC senator yache ime yaro ni gasi ne kolekanete onye te kolekanete o ekero amaswali aboli na control of auditor general na irwe senate kuboli wa maswali gasi ngaki ya kolekanete umbu yako sembo na eresara ba understand inchirateyo tukumira no mwemse ko mwana nere asabwente ku mwana asabwente kukura
Mwatibone ekero omonto asinyiru achire onyore ng'a biashara mbiyo nachanga sieke emigwe emenge iga emigwe eye yechitenda ebikuro moigwete nebikuro by'abantu natachire ng'a wash was stay yoga ige county mariogo amariogo mokoiba muri koiba natachire pipe eye omwemisi no yotenga omutu oyo nkobutoro amarioga yatoka bwoye koru enyagitari level 4 omutu bwekana abutoire noibwa amariogo nanyorire akoibwa ayoro omutu oyo rosima tonyo butore oyo bwa amariogo aro lasima nanyotachire watabire governor ase 39 million charkwanda ase chiward mukaira ni 27 million mukaira 10 million na chicha chita si industrial park ose kaicha chete chiga na ende mwi wanende was it about mutual understanding na MCA ose eri chiko libwatirbo baba tiantebeiga abantu bali bagoteba nga twarusire 39 million twachirire na ndi bone batenga twachirire bo basi industrial park ere bo macho bravo enyagitari ya marani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitari ya nduru ntunyaga achite na World Bank money ekarna sabo president ngamtenga Ogembo Mr. President Ogembo nerere the largest after KTRH asokorwali ngamde Mr. President ga kinkonye nga gache Ogembo agandenga Simba tingo gokonya gendo be kichibesa gokobeka milioni 100 nkoye 200 therefore lazima 99 kuligina nkuru sibesechi chibesechi lazima besa nchiri koruisiko chibesa lazima uchinyole koruise budget igo chibesa lazima tu enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri orochiganeri naboto kugamba nabaro badenga ki toirane egende keninche bieka nganchete nkeri chiko di chiko ndiringa there is no egende gekoro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding eki tobeke chibesa echi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabondo yanguse ni MC nkoye milioni 50 decide mwechi milioni sana lakini njenga denga abantu abonsi na abaito gusiyengima lazima mbakonye tokole gasi amo asante sana mheshimiwa governor kuiweka kanira ratali limo kogoteba se eward yetali yemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okore mirima se eward iyo kero kende asumo ligerero motegere naro tali ku understanding akero kende omugabana Paul Simba Arati we county ya KISII nabwate aba minister awa appoint na ndarabute anytime batali elected omo MCA nigakiri sikura kaba elected naba menyi be ward ile una yoro omugabana we county ya KISII wakiri sikura under which circumstances mheshimiwa governor orachigotenere ward no mo MCA karo cholire ndedentebega asogotenere ward tarigotenago present views kyaba assembly asa amagendero ninche kisheria ngokora amagendero andons wetrabo bisabana mu MCA identify chi project yorro na barabwo na ndetaliero identify abana inchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutaetera osi aba MCA barororo omu MCA gasi ano korosiri chiko na connection achibesa chiritoko beka gochese chipaleji chakolere ndikiki chakolere mirimo ta kogenda chigokora gasi egasi no mo governor okomake nere is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgotenere wodi abugia kum ena tebanga lazima antenenere ewodi ye magendera roro akolekane kerongo tebango tenrande bas chachi ninche ngotenenera mwemsebe kibachire balito gendere to korana barabwe gas etokwendera okole gas ku make sure gas yabo yakolekanire ground na ngento trambo lingringa ki ngana ateba omwana kubwato omwana oyo omugoko gonki okoroma oyo ndera agende to kogonki ngakie koba akini mheshimiwa gavana utaragende kyo dari ward nyingi gwatebire uchigotenera chigwodinke
iwobo kureka numboro na ba MCA bichi bodi chibo sengike no emechande roronga kikina nyorre aba MCA kemane ke mangana ngike aba MCA batataiti go colleagues batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na igule ng'abantu abegasi yabo bataiti bakole kitenda badenga kyo igabana yale ngoro ya nko aba MCA kitenda ichiko ndiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile ichi contract na buchigokora na insurance mando legacy ya kole ngende kiki ya bail that's all. Okay. Ntuibete ko boli goro ye basari. In the last financial year mwa ete chiward 3 million. Tima this other financial year which mo commenta sengencho chisemi. Achiro china bachinge gete kyo mo ngono boli. Babanda do denga e basari negento kingencho sana. No embono ntugwene tikwena na basari area. Lakini esengencho negento kingencho mono ikera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibe sababu bwate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na n'abajumbe bonse kianda nkabarangire tukaigwana ngabadenge ngendo mokora inu irachi second chi college tertiary institution ochigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ndora hata kikomenta nke gochoro muchando toyo ntu ena nete 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya megende si vocational training center ki polytechnic ticheto chi million echinye tigende secondary kire ward nkonyorere na ndete tunyore ngaki n'abantu bali ba abataka ngotumia toleka ni seto konye tutumie abarayi no ena aba MCA boka abanyene ekera abantu mbaroro bachandegete muno bamanyikanete lakini nkonyena natole chimilioni 5 echaringa 145 ono chachire 225 million to kwenana ochi basa mangana itisemi chitururanio naro chen kwa saineti okuiwana na gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timatikero kendenga polytechnic chinde chiro chino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbino ndenya una Nyaore ono Nyaore abandu batenga Nyaore nkatsetere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere igotangana Kenya ngima asa mangana vocational exams chiri bakoewe ekemaene nkilinga ekarona chite China ntua chite Wuhan City Polytechnic. Wuhan City Polytechnic na ene university yetu ya Nairobi tego ikera in terms of infrastructure abantu balibo bade mpaka Boeing 77 ndege ile na pi ine Polytechnic ya Wuhan City tokagamba na baro tukatebanga ga kintu ta etokole exchange program batokonye China 1966 eyalingi maega ya Kenya yalingi ntaka kubwa Kenya China rero to kumunta go itokelinga China ebwete na America rero no ena America nyene te kubwa China asiyekire ebinabye bintu nande bintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda abantu abatoyibona nabo ntwa sainete moyo na ndente tukotebanga ki moyo ilingo kolere gas mbate ngo tomabara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena ngakiba gosomya mbale ready gotokonya no ene equipment ochinyaore n'abanafunzi abange barasome bali bake baranyole bahetire buya nabo tukubatumana bagende no enchenda etwachite n'aba MCA bane twachite China kwerende iyo polytechnic etwanyolta abanafunzi bonse bibakuru polytechnic na bako genda cross kima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntuikase kete ntupatna tuno na Toyota abana baito gusaba sae baito banyago soma Nyaore karba ruroro na nabo toko gende se kire ward cheito 45 torogo sento Nyaore kuimokia chisemi cha bana
baito bakorire form 4 batachite university. Okay. Whatever mwachite China nende gwachoreta wa MCA ugatiga abandi. Ndio ndio butalike maana. Okay. Na ete aba MCA bonsi. Mpaka no ena aba bono bode nganto gosa ena barabu. Bonsi na chite na barabu China. Okay. Abantu aba bonsi pinije na barabu China umuntu otachite. Aida abwate uburere bwendege. Okay. Uburere bwendege mboro. Abantu bari batari kuri na ndege pyo manyite. Esenge nche ekere koimuka bagwa ngenda ya nganyire. Gobona basirire. Abantu baro abande mbabwate no ene echi passport. Achiri abangi obaboli ni mbona babwate echi passport. Okay. Egaiga. Igonga aba MCA bonspi na abaete ku opportunity. Okay. Bonsi. Aba bachite inkibeira nete nakyo. Korwase safari iri morate bana yetu achite niki. Igente tangane igento baira nete nakyo is the mindset. Wonchulire ebirenge linga kitokolengerere. Noroche order kire order aba MCA mbabwate some order abangi. After barocha abantu bakolegas mpaka margoba. Abantu bakolegas nande butko bagendera. Muntu atabuati batakabuati ngaki baokora chigossip. Mbaroche because kina cake enchire nene natakitinga kiti atogende aba MCA bana bwa barayi na bakora abantu kibache enchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bose around. Mheshimiwa Governor, as a county ya KISII, I remember very well, like yesterday. Ekero kwa kuligia oburai uno mo governor we county ya KISII okwa bwate team mwalenge no mo senator obono na boigo mo women rep obono we county ya KISII abutwaro lire mutali amo buya na bwangoiga umo deputy governor nere agatoka karase team iyo ekabango mukolekano gwabere. Mheshimiwa Governor, tima itinga kero kende nkyura kwanere go yengane ine yarete bwoba bonde bwensi burago Tanzania ke asokora county ya KISII. Litangani inche tingo tuara bwoba bonde bwensi. No mole munde aso kolegasi elia bananchi ikara bananchi mbanga kerete kura mnanje Simba 1270. Nyobwe abantu bane baratwara maisusu amangi. Tingo nyara kobwa. Egasi bangete nero ndigireti ngokora. Yendu gya kabiri. Ndaito tebaiga. Ntubwate tofauti ndi onse na mu senetone. Mu senetone na bora anyole ka bwate view ya ega ali kirao kwana. That is part of democracy. Tole especially ya democracy. Senator ni bwate gasi yae agokora. Nero ira mangana ya oversight. Senate nero ira oversight ya over the counties. Igona bwate gasi yae. Mangana ndara kwana isko gali. Aina yae. Lakini ntuangaine na mo senetone. Mo women rep. Na bwate gasi yae tabwate gasi ya common tangaki na arule bitabu school. Na le mira match itali gasi yae. Gasi yae na manyitinki ya gukora. Tali gasi yae oja kombona na arosire classroom. Abantu wende komboli gore classroom, babwende komboli gore chiro, yobo chafu, yokolika na ba MCA ne senator. Okay. Igo asiteyo to kumirana no mujumbe. Watatigamna to igwana ndigoro ye basari yoka. Okay. Omujumbe gasi yae no co oversight the national government. Ngakite yo montara anse ko chagonjo kanga ki otungainire ebirasi otungainire chipara para taraga tiganda ababoli nkenya mumenyete Tanzania mwabo oseboganda ntebi ngenteke me national government yakole afadhali njengo denga ki para gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene kemo president yuka ya debrenga ki economy anyolete edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabie kanaro seti a tax force mneli naro seti ama chiko the same igonga asatayo to kumira nabajumbe omujumbe oranyoro imugete okonya gutara goso kondama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose on the bwens igo
biasha andatayo tukumira na mu MCA yana mujumbe kose mu women rep umuntu tukumira na nere no mu senator no mu MCA igo Nkwaba the national vice chairman sikiama kia ODM anentroche UDA nagendrete ko sana mbali tumaitenga rongoro Nyanza no rongoro wa ODM lakini bona iga mwachakira koba iga nchiragete iga so wachira na plans chinya egere ODM agendre koba stronghold na ya unerbotam baba UDA ga swaralia so etembali kia bona iga the registered members Shino gavana kubwata kana ile swali ya Sara titakubolia ekende nkilinga ODM abwa sole omo vice chairman national muafili a competition yeke ama kia UDA emero bilineri ya bono gochiko put in place ya solo ngorwa usi na ndi president mwadene UDA ro chire gusiboire ta gocha bosa hata gitenera koranga umaarufu ya yabe ayebuno mugavana na buno mo deputy chair mo konyibo mo nyakero go wike mikia ODM inkyo go chigo kora bosengi kwa kora kwa kinga ODM onyekeri go buno ngotigarero tigare ko bayigo tigango debe Osbono ndako na chagava nake opinion poll ya sogete kimbe ya tifa UDN rengi gora number 1 kabwatu kuna ODM 22% tigante beiga UDA omate sengenje nere serikali there is a possibility ye promise bataraikira ni abantu begenete lakini UDA tego to irande eke amagio katobwate kira to konye na ende nturi ko ruoro inje na vice chair ye kiama kiana no ODM ne coalition yane na azimio eke maana nkelina ki onyaliri na ngo mujumbe Akiro mheshimiwa gavana ikara batebanga UDA deri gutoirana na nere gwate serikali gonga kiubi. Ai kwaro ringina ali atoire. Ntevinga UDA atoire other than yamaliogi. Totevinga ki UDA atoire gai. Na tebri mpaka president is my no musani onali. Okwanira ingana ya cost of living. Ni president ninja acha. Okwale. Aikero kende getambo kero kwa irira soko konya abana inchi ya mono we county ya KISII. Onye UDA teri konya kende. Ayebuno mugavana ole ODM. Inki hochiko nki wako wanyara wananchi anamona se county yao ya KISII mbia mono na kwambo tribal tangane koruo bolemi korukwerende bono onye gotaete koranke kengere likyo ODM ne bintu na eres kruigoro ngakitoko le bintu bye ntunto liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo to gukwana negento kubwata ngoro kigento kwa bwate kya UDA watatiganga kito kubwata badenga bottom up ama udarulense achite igoro mwiso de president nga ngoira na alense after no ene deputy president am denga gaigaro bono tuachire bo muno egento nkelina ki serikali ya UDA etuganyete torolenga ki bosene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill chi promise ya thank you mheshimiwa into ero ekore ekernere ne president nere ya tumunyi but imbora goika county governments moko bwatara na national government baba etubwati serikali 48 47 cha chichi county ne serikali yenene asitayo serikali endere yenene kubweyende elia esenge engineer ko ecorusi resources chonsi neli chikeli kubaga chibese chibwetanana etokubwatirana ekera bananchi abatugosabu olie mwananchi president egosabu nere ngosabu igau no bono tugochiramu igonga is 48 governments one nation serikali ichikira 48 lakini ense yaitoneye igo gasiane talio wanza kurwania serikali yenene ebiashara byane mbiyo gao tindi ko oversight national government oversight in national government senate noere na national assembly igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly biyo sana mheshimiwa governor ono mwaka yo mwali robisi uno mugabana gwe county ya KISII miaka 5 ngo erere kero kende nabora aligyo bugabana asetamu ya kabere county ya KISII obonyole
usekero kinde to bonyora lakini igonta gitire liswali ko bwate kananga bono kwa bonyora sitamu cha wibere na yorochi ayolengeri ni timbo nyora miaka na I'm making sure nko making sure ngokolera ndabantu baitega sibina bangete naende amasababo ntaetemba sabenga ki bange amasaba lakini niboli kwa bolia after miaka 10 that is it miaka 10 abananchi abankora umaete to tenga male na romo elio enjengo teba male tali omwelio igoro ya male no bono tukurigireria after miaka 10 nyasaye ka wanja kara tuikiororo na ndatu muika na buranyoro uturangiri umuiko ebno ganeti etokugende mna nyasaye tuganeti lakini esibono ese miaka 10 egasiane no kolera abantu bane bagusi egasi na bangete nande nkonye korande kando ne maliogi amange ngo korande egasi omone nangere wetrasa abantu baye Governor Sobwango kwanira igoro ye ngana ye stage KISII main stage antongo complain bale sana abantu ba boda boda abantu ba matatu igere congested ichildrenete abantu ba they are hawking everywhere around town ono nonyene order yo muchibosongo agiro mushimo mbali ni stage iyo ngatipipi nchirigo chiora kini kapo sichi abigura magina ali abekire ali mukira ali tayo naba matatu ngote bolenga nkuru bale bango lakini ndi stage takorose mushimo kama ndado dali tangani ngaki abantu tigabaitire bakore biashara town obugima bwa kongire abantu tigabakore biashara onde tayo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yoga tutaita abantu bakore biashara igendo gya kabere igoro ye stage naje tenkanyora mbobere ntubegete kibesa cyo rehabilitate goskorosia especially entry lakini echireli nenkere mono echireli ya stage nenke no ende kigali nkiri isana ime enseme ya nyambira maate yonsi to iwananire nkorosi tole kano bioro kano bienene kigali kigo kyaso ime ntogo seli muntu kuruye town abande bagumuvucyora kare barore kigali kya kiroro na abantu bakubugulire ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini tu kigende it's a forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero to bono tukonya tokoli kichibesa lazima nandi nchendo go sentu igwana ba MC mbatenga ki tikatura ali no million ibere ko resmole echichi na baete trole o centro si town ikine kitwe wana ne na barabu town yene na bubo sio bwagusi lazima tonyerosi ebe nintege temboli abakori biashara gaki ngoje kubatule notice bake no ni rangi town chinyomba chiabo chirorekane bia no tubwate central bank ga inabatevinga KISII nere capital city ye region ye achari chibes chikoru Kericho chikoru Bomet chikoru Nyamira chikoru Kirigoris chikoru Homabay na Migori chonsi no chigo cha gaiga aiga central bank ye chibengi tubwate 32 chibengi 32 Kisumu ye city ebwate chibengi 10 kianda iko chibensa na chibonchoka na maiga ne chinyinge chire oyo no mucho monene oyo to kwetera KISII Kenya Urban Support Program nkora tulinga kitokorosia town ye mushimo gokorera mushimo gavana gokorera reka tubwate ni chinge sana tukore amangana amache wasku Nyamira mbatagetekero kende na barabukwebaga batige na KISII timaitingiora kwanere gorengane ente vega umuralia ikarona ajit obvious enanyo de wasku gekwete ngukwana no problem wasku enaje tenganyora kisegi kirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibesi cyale ngororo bono umuraletu yango tebigento na kolete igente getanga no ko make sure nga ebodi eri yale ngoro yahiranire ebale ngo sangeri 1 million sana emo mutienyi
ninje na engwa kana estima kuruga kero nacho ororo nka make sure ngegasi yo na nyetenenere ekiera nintu tobwate shares chinyinge kubwanyamira ninjo omonyene company oyo minto nyaribo etobwatira nitenere lakini omonyene company ninje ngateba lazima nkole changes ekina kolete ese company eli muna to kuona bona iga eba ru 6 million eba kare gusangeri 22 million lere bawakana estima boka amanyene amalio na bakora bawakana barikira abantu bakoro banyari gusangeri kibesa ntwa wetera was kontu anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yetu kurusi koja gotokonya amachaya agende michi y'abantu nande barusi chipipe echinkoro cyalengega ikere chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka umuya na butrarole gasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikera besa nchiyalengoro wasko yabwate structure mbono muntu aratake nayo gukora gasi ororo nanyira nibono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo rero ninde nekimani nga match ngo bali supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu baito mu chandororo ndayite kubasaba gakyonyo go connect ya match amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngo akana tole estima na besa nchiyo chikoro kibese kino mubuko go chikoro mu mwana inchi amachi kuanyore kake akana na lituranyora amacha aya abantu bande na barabanyore Bimo sana mheshimiwa governor kamera yawe libona tabi kuone rumu gusiya garato gukora sideka isato elinde tukole chinkwani chiri tukolera litangani ntagete mbakrembia mono abarali ase konyora libageri wisanansa nanchi aba nanchi bane mbia mono nche bino mokoleri inwegasi ndeto tebanga no mokoleri inwegasi ngo korande gasi mwantumete konye korande nonya muigweta amaliogi amangi karoro amaliogi ali amangi muigwete tari akende n'abantu banarete kuragira mono mpaka bakaruka nandi bagende tukura batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo n'abatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara gutorukira okuna kugosaba kwana ekera kibesa kiasirite county yetu nekinyinge ki project nekinyinge kitalengororo ndayite kubuliga ki program chonsi ipi twachite tukababulye kubakorera toli esechi wodi 45 oboli mumboli bogonya gotali ukarase motegerero oboli mo inje no mokoli ino igasi muna ino abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ekibesa nabonko batiga lakini mogonte muna mwantebeti ndwane na barabo mpaka mba bwesegi nabonko rwana na barabo amatoke aito ntogitagite torogo sento nyole echirengia kobweyere tubwate bono abantu baito ko South Mugrango lige na lieno ntogendrete koligia go sento bwate investor omuchando mo ntobwate ntoranyora muntu bwate etaito yechie kaisano gochigoro onye muntu karor obwate etaito ebwate chie kaisano gochigoro inchobisi ane ntebi tolete umuntu ya abeke factory ororo torole gusena konya abantu baito nelige na lya South Mugrango tokole investment irangira usuwororo kitayeli cyokorosi nyomba kiri usuwororo abantu abasaye baliko onye ntokolika kurugaiga tolike no ina abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tu anyole tenene etagete ko invest kibirioni sano isatu asogo soki estima kuroso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwaka omuya nanda botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogo chakweba ekera toja kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yeke wanja kegoja
umuriro munene pi oraru nyanze ngima no okuru nyantro goga invest ye manyanga igona butoja konyora igahasi asa abantu baitu nande estimate intweke county etokonyo chi milioni 10 kurwese invest awaka na rand rates abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amawoga ayekera echiro neroro ga kichinasa ligitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mule report abali mimbalenga banyorera amawoga chief kado ntaito ko report go ches mulenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega getisi ase tokorusi hashaf kado emilionem umuralia daidemba devinga hashaf kado etoko kora crafting bono iga is 250,000 toja kwenda na ucha sabali toja kwenda na afkade ni bwate kibesa kinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye rogo sento konye amagima y'abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyole kibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamagana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korora mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gento kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emilioni yemu as chineti sato kromochi etoko basaba gaki kwanyorere net tonyebeka mugondo ekiagera net nebwate eliogo litanyale kolieka igoto basa kwenda kubeka mugondo eliogo liritonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliyogita cyumbu cyoka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesambe tobasa konyebeka mugondo abantu again tonkira orikyo mwele abanyagitari bakoroku CHPs mwensi ntoje to launch chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki gocha kubarangiri unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana governor echina ichinga kyo naendo kwanira mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwaka moya 2024 igendo kyo mwelio pi tinkwe bakobatebe abantu bamintonga incheni ndeno muboko mbia mono na nakona litangani nga mwanga akrete ikura yaino nani mwanya akrete na fuje nene nkoba saba twaro kwegene oko nkoba kolera ndigasi yana lakini ndaete mbata kere esu kwengia no mwako muyomya akaposinkarongo nyakurwa kamo onde ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twekire esu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragera ebieka. Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Kwa kilembi mono sana sinchoko nyole biro byao. Gukwana nibitaseni byonsi pibyo rugongo rwagusi. Umonchu muligirere no monchu mutegereri wikira buno to wikira moelio ubwe nkwana ya bene no mugabana bwe county ya KISII. Nkwana yali kugokire ya maseye mo goitire bitaseni byonsi biburaria byagusi. Ntokwe wa kambi mono cyase technical team na production yose kwa jumla wikira buno to gukorera na twakilembi mono sana sinchibiro byao. Nchenkoro kwa MC Dudus. Na nchenkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter twarobuligereria Rubia.